Hun kilawm ngahsak i biak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni lungdam koh thei dingin ah Pasian in i geelnate hong thukimpih in ah, natna pan hong damsak, a kikhak mate hong honsak, ama nasepna hong tonpih, tua Jesu tungah lungdamna a ko hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam kohna tawh kisai in den ciang a kicing takin hong gen ding ka hih manin ah, den ciang a ngai ding na kiginsak unla. Tuni lungdam kohna neih ding tak ciangin ah, ko unau sanggam beh, Neihkhup beh group sungah ka khak hi in ah, behte zong pai khat le nih om in ah, Nipi ni tawh kituak ahih manin ah mi khempeuh zong lam en ngam keng. Tua khit ciang, beh group sungah hong om lo i tute ahi zongin ah, i sunglamte ahi zongin ah khat le nih i sap om ahih manin ah, hih local lo pan a lungdam koh pawi ah hong uap hong paite khempeuh nong dinna ding Jesu min tawh hong muak, nong khutbetna tawh hong muakpih ngeingai dih vo. Hih local pawlpi ah hi lo, mun dang pan a hong pai teng hehpihna tawh hong dinsak vo. Hong ding lai vo. Hong ding lai vo. Lungdam ei. Hia Pa Kapte hi in ah, hia ka lawmnu'n bel, nih le gang cin, tua khit ciang hua lai-ah Pa Dam i theihsa, Pa Khai i theihsa, tua khit ciang Zo No, amau teng kihel thei man a nakpi tak ka lungdam a. Tulsa lam ah te bel online ah khak ziau in ah, nong hong pai un cih zawh a na an sam hi pah kong ci a maw, ko bel siang gen pah pai a na. Hong theihpih len uh cin cin ah, Tulsa lam ah te zong kizasak in ah, amau zong lungdampihnate uh hong gen ahih man nakpi tak lungdam hi. Hi in ah Pasian min phatna innkuan teng in ah, papi nupi teng le PYD teng in hong nei khawm nung in ah, tua khit tak ciangin ah thu lamah i paito ding a, tuni lungdamna tawh kisai lungdamna teng a tom thei in ah gen nuam ka hih man un ah, tua khat den ciang ngaito ding hi hang. Khutmetna tawh hong muak sin vua le Pasian min phatna nei nuam ung ei. beisa lawm e, hong ngak e. Lungdamnate ei a ding hi lo maw? Sum le pai le nei le lam tawh buai man nawn buai lo e. Kei le ka innkuanpihte Topa nasem in ka hun tuk zang zo uh. A paisa lawm e, hong ngak e. Lungnopnate ei a ding hi lo maw? Sum le pai le nei le lam tawh buai man nawn buai lo e. Kei le ka innkuanpihte in Topa nasem in ka hun tuk zang zo uh. Topa nasem in ka hun tuk zang zo uh. A masa in ah, hih bangin hun hoih hun pha hun kilawm ngahsak i biak Topa Jesu i Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Zan nitak 12 pawl ah ka nau in thu na gen dia ci-in ihmu suak luat tawh i tam gen lo ding ka cihsa hi na maw. Tun pil ta ka ciangah lungsim hong suak kik in ah, no teng mai-ah Topa hoihna kam khat kam nih pulak nuam ka hih manin hong ding kik ing. Ka pa bangin ah i pawi lak ciangin teek thugen tam lua, i hun sawt lua pen a man deih khol lo i cianga cih tawh ka om hithiat sawm pian leh suak veve ci ni na maw. In ka pate thu i theihsa hi na, a sa ni ni na ka sep a thu innkuan group ah a kizaksak khit nai nih nai thum khawng khit ciang ken ka khawl ciang mu panin ah, ka panangte hi zongin ah, ka naute in lai na khak in ah, i Ngaino nu le pa tuahsia in a khua zong phawk lo uh hi. A phone zong kingah lo, tun bel khua phawk ta cih khawng na ki-at suk zihziah in ah, ka ti van a khai bangin ah ka lungkham cih takin kham in ah, phone bangci ngah theih ding hiam ci-in ah phone sin kawikawi in, tua ciang a tawpna ngah in ah, kei a dam zaw in ah, lungkham sak man uh ci ci gawp in ah, amau bang kiang kei kah sawm in ah, amau thu pen online ahi zongin ah ka pate lungdam kohna a thu tampi i zak hi na, sihna ding mun panin ah Topa nong honkhia in ah, ka unau nu le pa tan ding nei nawn lo ding dinmun ah Topan hong suaktasak in ah, a mite USA leitang ahi zongin ah, mun tuam gam tuam ah, a diakin ah pawlpi mite i thungetna, ko unau mahmah Pasian in hong itna hong khualna, Topan nu nei lo pa nei nawn lo ding dinmun panin hong hotkhiatna ahi zongin ah, lungdam kohna, ei i hih theihna a sang pen, mataw lungdam koh theihna a sang pen tawh tuni neih man zong hi lo in ah, Pasian mai-ah lungdam kohna a sang pen tawh ko ding ci-in ah, a diakin ka naute i gelkhiatna hi a, Topan a sihna ding mun pan hong honkhia Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Nakpi takin ka lungdam in ah, ka nu pen a diakin tu lamlam ciang nidang bang hi leh, gamdang na pai uh ci lungdam ko ko, tu bang zong lungdam ko thu ngetsak hi in ah, ahi zong tu lam hun ciangin ah a gen pen lungleng, lungleng hi den, ama kiang a kuamah om lo na, pa la gospel pai kei bang pekin a om ing, lungleng ing hi den in ah, tua kawmkal a tung a tuahsiatna tuak uh ciangin ah a kidon zaw ding om lo. Gensa mah bangin ah khua phawk lo tuak, kua zaw bang ci ding cih zong kithei lo tuak dinmun a om laitak un ah, a tate a gei va kuamah om loin tua hun laitakin ah hong kepsak ahi Sia Tuang No le ka min kipatpih Ngai No, Go Kim lawm nu mate a kicing zaw in bel ka nau in hong gen ding ahi a, ahi zongin ah kei a ta dinmun, a tanu dinmun in hong pansak amau tung mahmah a diakin lungdamna ko nuam ing. I nu le i pa tawh i kikhen zawh sawt mahmah in ah, a bil, amau kam gen thute i bil kha kizaza in maw taw. Tua i nu le i pa i phawkna gen ding hi leng pen tampi tak hi in ah, tua sung panin ah khat le nih kong gen nuam a, ka nu pen thungen, a diakin ka phawk tampi teng lak a thungen hi in ah, ama i thunget valvalna za mate, biakinn sungah thungen in ah, Halleluiah, amen ci-a thu a nget valvalna aw pen i bil kha tawh dong za kiza in ah, innkuan thu ngetsak ciangin ah, kei bang hi leh tanu khat ka neihsun ci den in ah, ka nau bang hi leh ka tapa sal banga ka suan ci den e maw, bang a deihna hiam zong ken tu dong thei khang in maw, ka tapa uh pen sal banga ka suan ci den in ah, suan uh bang thu a ngetsak ciangin ah, in ah ka nu thu a ngetsakna aw pen tu dong in za lai ing. Ka pa hi leh ko i theih a kipan Pasian thugen ahi mah bangin ah, ama thugen pen thukhung, i thukhung ahi zongin ah, thu tampi a gen lakah nisim ka nuntakna ka zak le ka bil kha ka zak den in ah, Paunak lian 16 a neu 17 in ah, Topa deih banga gamtatna pen galte nangawn lawma kaihzawhna hi ci mah tawh. Mi tawh kisia lo ding, mi tawh kitawng lo ding cih bek hi lo in ah, ama deih pen Topa deih banga gamta hi leng i galte nangawn i lawma suak cih. Aman David tangthu a gen ciangin ah tha ngah cih takin ngah in ah, nisimin khat veivei ciang i lungsim ah i hih gawp nop hun zong om hun om mate. I tua hun ciangin ah ka pa i sermon den le ama i Lai Siangtho thu a gengen, Topa deih banga i gamtatna in pen galte nangawn lawma kaihzawhna hi cih kammal pen ka lungsim ah tua dong hong suak den in ah, tua hong phawk, ka phawk mahmahna thu hong gen nuam ing. In ah a tawpna ka gen ding in ah, Topa in sihna pan honkhia in ah damna hong piak ahi a, nakpi takin lungdam a, ahi zongin ah a tuahsiatna uh pen nasia lum mahmah ahih manin ah, amau tu dong ka nu bang hi leh an huan zo nai lo in ah, meltheihte i an huan huansak hi in ah, ka tha a ling daldal, ka tha om nai vet kei. Tua ciangin ah lunghihmawhna, dipkuatna maw, launa tawh ka kidim den. Kawlpi bang hi leh lauh cih takah ka lau cin ah, tua kawmkal ah a siavuan ten cheng suk lailai in ah maw, hong pai suk lai in ci lai in ah, Topan dam sianthona, thahatna le lungsim tawldamna hong piaksak ngiatna ding zong thungetna hong phawksak lai un ci. Tua teng gen ning. Topa min thuna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam kohna neih theihna dingin ah pawlpi local board ahi zongin ah pawlpi mi khempeuh i nong phalna uh tawh tuni Nipi ni a kizang hi a, kei bang lungdam kohna nei in a tuam a neih cih pen a sang thei lo pawl hing. Biakpiak hun sung mah zang ding. Mimal hun cih bang hi lo. Biakpiak hun a namtui tak mah zang ding cih pen ka lunggulh ngiat hi. A pawi lai dan ah a tuam a hih tak ciangah ei innkuan suah lua liangin ah, bang hiam khat tawh kibang ka sa, tua hanga zong siate kiangah hunpi mah hi henla, i gen thute pen hunpiten hong behlap thei leh a sermon sung bang helsak leh a ki-ut lai hi in ah, tuni ko innkuan lunggulhna tawh hun hong gelsak siate, upate tua nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih tua hong gen masa nuam ing. Tua khit tak ciangin la lungdam kohna teng kong zom masa ding a, tuni a kibawl an khempeuh ci ni, nek le dawn khempeuh khangnote in den ciang a lui ahi zongin ah sianthona lam hong tavuan hong laksak ding in ah, i theihsa hi mah leh hih lai pan Jesu min tawh i cial pha a, amau tungah zong nakpi tak lungdam hi cih tua khangnote tungah hong ko nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hong pai mimal khempeuh pawlpi sungah ahi zongin ah u le nau sanggam khempeuh in ah a lim thei tawp dingah a kihuan ahih manin ah, nong neksak hamtangna ding un zong tua Jesu min tawh hong cial pha nuam ing. Tua khit tak ciang kikhop man ciang inn a kihawh pen hih lai a kilim zat in ah a pawi lak ni pha deuh bang. Ko inn pen apartment ahih manin ah, lem lo hi cih Jesu min tawh hong thum nget ngut hing. Hong hawh kon ci a kamkhauh tawh bel hong pau keng in ah, bangbang zongin ah inn pen lem lo hi cih hong gen nuam ing. Tua ciang inn nei hi leng zong kei biakinn ah nong pai uh lungkim sawm lel hi ngei. Nong hawh kei uh zong maw. Bang hiam cih leh hih lai pen kithukthuk dan khat a om hi tak ciang a, kei bang na khasiat ding uh lau hi kei leng hawh sawm lo e. Biakinn ah an deihtak neksak dingin, na thugen uh deihtak ngai dingin, nitak ihmu hithiat zing ciang i nasep tek zom hithiat leng tua hi leh tawldam mahmah dingin. Ahi zongin ah no, mi thakte no ut bang pau kon ci thei zel na hih man un ah. Kei innkuan bangkua sungah ka zat sawm tua dan hi e. Mailam zong hong pai sawm lo lel hing. Eng khat veve na khasiat ding uh lau in hong dak kuau zel in ah. Bang hiam cih leh i kimuh khop bang i gen tam, thunamtui tam lo e. Tua hi tak ciang a biakinn ah siangtho tak a lungdam kohna zang ding cih pen, kei i lungsim zong hi in ah, no zong mailam ah hoihsa toto ding lamen ing. Tua khit tak ciangin ah tuni lungdam ko biakpiakna tawh kisai in ah worship team te, worship team i cih nak leh music and media vek a pai hi in ah, a masa la pen le a tawpna nihna la pen, bangbang zong worship te kiang, Pu Piang No ci ne tuni ka lungdam ko ni ciang, innkuan kisap dan a ka pau khak leng theisiam un ci tuang gen nuam ing ei. Piang No kiangah a masa pen la dingin ah ka lungdam cih hong telsak in la, ei pawlpau le lam la dingin ah lungsim le aw. Ka lungdam cih bel a sakik, a sakik sa khawm pakteh ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. A tang nihna bang pen lungzinna le nat le satna lummei bang hong kai. Natna a tam hang i lungdam hun le i cidam hun tamzaw hi. Ka lungsim hong zo mahmah in ah worship team te, musician te tua nakpi takin ka lungdam hi. Hun ukte ahi zongin ah Pasian min phatna Nu Grace Nuam i langsak bang i gengen ding pen Pasian hong itna thu ahihna a thakin hong phawksak a nakpi tak ka lungdam a. Dena innkuan la kong sak zong hiah Sia Khup ka pa no i phuah hi in ah, ko innkuan pen Pasian lo ka belh ding uh om lo hi. Pasian mah ka it ngaungau kei vua leh it ding dang, hong huh zo ding dang ka thei kei a. Pasian it tak ciang min hong it thei pan ahih lam ka phawk a. Tua hi tak ciangah innkuan in i sep theih bangah Topa na sep ding hi cih pen a thakin hong suak i mah tua la kong teel a. Tua khit tak ciangin ah den ciang, ka tunu Hau Lun in ah ka la phuah ki-it diamdiam ni a cih ka nun zato pan ka khanlawh a kipat ki-it diamdiam ni cih la pen hong suak ngeungau in ah ci-in a nungah zong, ka nu San Lun in a sa in ah den ciang aman zong sa in cin ka lungdam a. Tua khit ciang Maino Zel ni Zion tate Siamah Lian Nu kiang saksak in ka ci a, den ciang ken hong sam mai kei le hun ukpan hong sam kha in cin. Tuni-in ah haksa ta leh, dam kei ta leng, lungzing ta leh, mainawt veve ding hang a Zion khuapi mu veve ding hi hang cih pen lunggulhna la hi a, tua zong aman saksak ding, aman nakpi takin ka lungdam hi cih tua zong gen nuam ing. Tuni-in pai mimal kim biakpiakna ah lungdam kohna thu ahi zong, Pasian min phatna la thu ahi zong hong ngai dingte hi ta leh an hong neksak ding khempeuh tungah zong lungdam hi cih tua khatna lungdamna hong ko masa ing. Tua khit tak ciangin ah, gango tawh kisai zong lungdam kohna kong nei nuam a, tu tung pen bang hang a lungdam ko ka hi uh hiam cih leh lungdam lua ka hih ciang va ko hi uh. Sum le pai neih man hi het lo, sawm pak het lo kei bang. Nu le pa nei nawn lo ding dinmun ah i om taktak ciang i lungdamna kau ngai bang picing in ah khitui luang lo hi kei le kei bang a luangluang zaw e maw. Ute mah picing hi zaw lo dia. Hi na bangbang le gan go leng hoih di vaw ka cih hi na. A tunga bel bawt teng sam ding in ah, meltheih teng sam ding, cia it teng sam ding cih dan khat a. Ka tuat cianga i pawlpi bup ka it lo kha zom lo. Ka mehte la ka it lo kha zom lo, sungte la it lo kha zom lo. Tua cianga i it khempeuh sam ni cia inn a lem lo ding ahi cia biakinn mah zang hi leng. Pawlpi bup la it hanga, ei bang it lo, i nu le pa hong itsak vive i tak cianga hih pen neih tawh neih lo tawh kisai lo in ah biakinn zang ni ci-in ah gan go dingin ah ka gel tak uh ciangin ah bangbang ahi zongin ah, USA sanamtui pen a kici keelsa mah nesak ni ci-in ah keel luang li a kigo hi in ah, ak zong, aksa zong a keelsa ne lo dite a di bek hi tuan lo maw? I vek a suak veve di. A ne zo lo zaw deuh na om vua le tua tam suak deuh le lo cin maw? Hi na tua zong a kihi hi na, gan gawh ni na ko, hiah Thangthangten gangpi la khat nei, gangneu bek la khat nei in ah, a umangte inn ah amau i lei sitset a thahoih mahmah li kigo in ah, a dang pai kul vet lo, amau ko a go inla a sum zong hong khiam lel nung ci-in ah tampi tak hong khiam in ah, a umangte innkuan tawh, hiah U Kap, Pa Zion Kap pute innkuan tawh, Pa Vung Suante pa ta tawh, ka U Tuang, hiah Pa Thaw Tuang tawh, Lelemte unau le ko innkuan teng in ah nungkal sa ni ni mate, tua ni in ah na go thei ung. In ah sa pen hoih taka kibawl in ah sawp sitset, siang sitset a kisawp ahih manin ah deihtak mah na neksak un ci tuang gen nuam ing ei. Tuni mehhuan tawh kisai in zong, hiah, Hau Lun pa in ah bangmah ahi zongin ah pawlpi pawi hi lo ahih teh en huan lel ni in ah, keelsa zong mi kim i huan thei hi lo ahih teh ken a huan ding hong gel ning ci-in ah amau tuni meh hong huansak pen, hiah Hau Lun pa tawh, Gang Sang, Deih Sang tawh, ka Pu Thang Lian Thang tawh, Pa Suan Mung tawh amau tengin meh lam, keelsa lam tavuan laksak zaw deuh ci ni. Buhhuan bel hiah Kau Ngai tawh, San Cing tawh, Nem tawh amau teng le hiah ka innkuanpih nu an huan lam ahih nak le amah zong lawp mahmah e maw? Hi na an huan zong na cialzial vo. Hi na amau teng huansak in ah nakpi tak lungdam hi ci tuang gen nuam ing. Nek le dawn vai a sum tawh kisai in ah en zong kum khat cute na i gelkholh, planning suai a i gelkholh hi lo i tak cianga, tua khit ciang nu le pa cih pen ei a bek hi lo e maw? I ute a zong hi na, i sanggamte a zong hi mawk ahih cianga, ko bek un sum sin hong cih ding pen amau a ding hehsuah huai mahmah e. Tua i tak cianga bangbang ahi zong, a keel ahi zong, a bangbang ahi zong in ah ko zong pau an nung a ci sanggamte pawlkhat beng lo kon ci-in ah lo veve nuam ing. Bang hiam cih leh ka pate pawl na ahi sitset nam hi in ah, ka mawk hih khak le pen taithuak ding ka hih manin ah hoih takin a min hong gen ding hing. Ko innkuan in keel thum le a dang a tuamtuam teng hi. Ka ute innkuan in keel khat hi in ah, Pa Zion Kap pute innkuan in buh le zasan le mehtui zong tua lakah ko a tawh kigawm maw? Tua khit ciang hiah ka pano Sia Kho in aksa bei khempeuh, ka nu ciang ka pa Khualten salad toh a bei khempeuh hi in ah, ka u Tuangte, Hoih Mangte innkuan in kuang, takha dong kuang sikkeu hai, tissue bei khempeuh hi in ah, hiah ka u Ngaite, ka pu Thang Lian Thangten a sum in hong sin hong cin 150 hong pia in ah, ka u Khaite, Go Lam Khai, ka u Khaite 100 hi in ah, bangbang ahi zong a kisihpih ngiungeu ngam ka lawm sut no tuni zani amau vai thupi nei cia tuni op lo hin cin. Bang khat peuhpeuh hong pa ning, pa kul kei nang ta haute ci-in ah sum hong khak veve, sum 50 hong pia in ah lungdam in ah, Gang Sangten zong ko zong pek khat bek hong kihel nung ci 50 hong pia in ah, kong hel khak lo om le zong hong theisiam un la, tua teng i kigawm khop lungdam kohna i tak cianga lim kha ding hi cih pen um mahmah ing. Hong pau an kihel khempeuh tua nakpi tak ka lungdam hi cih hong gen nuam ing. Nek le dawn tawh kisai in ah tua teng hi en la, damlohna, den a ka u in tawm hong gen in ah, damlohna sum le pai tawh kisai tua lungdam kohna hong nei nuam ing. Sum le pai tawh USA panin ah dollar 1160 tawh, ka nute natvehna hong kipia in ah nakpi takin ah ka lungdam a, ko innkuan, ko unau, ko sungin tam lua ka khak uh kul lo zah dongin ah itna hong lak khempeuh tawh ka lungdam a, Malaysia pan hi ta leh Kawlpi pan pawlpite u le naute in zong na veh in ah nakpi tak lungdam. Thungetna hi ta leh zato ah vehte tua zong lungdam. Dena ka u in hong gen Kawlpi ah zato a lup sung zan ah a giakpih den Sia Tuang No Thang Biak Tuang, a giak bek hi lo in ah an zong phuak zel in ah kiniamkhiat takin a nuai ah lum in ah nakpi takin ah ka lungdamna lian hi. Kei dinmun hong dinsak ahih manin ah Tuang No tungah nakpi tak ka lungdam a, Topa in zong thupha hong piaksak ta hen. Sunsung pen dena Ngai No, ka thupa le ka sanggam la hi ci ni, Go Kim zi in hong kepsak ahih man nakpi tak lungdam. Tua khit ciang zatopi ah CT scan kizaih theihna ding pen a hun manlang kideih ahih manin ah, Sia Hau Pu in ah tua tavuan hong laksak a nakpi takin ah lungdam hi ci-in gen nuam ing. An hong puaksak i pawlpi sia, Sia Samuel Suante innkuan le Sia Kamte, Sia Tun Lian Kamte innkuan in zong an na puaksak ci-in ah ka pa in hong gen a, nakpi takin ah ka lungdamna tua hih lai pan hong pulak ing. Cidam in Tedim a tun tak ciangin zong a lungdampi in ah, a om thei teng mel theite zongin ah pawlkhat in ah an na huan in ah an na ne khawm uh a, nakpi takin ah ka lungdam a, ka pi Kim ka pu Khup zi in, an le tui ahi zongin ah inn nasep dingte na vansak ahih man nakpi tak lungdam in ah, zan deuh mah in ah ka nau Muang No i zi Muan Niang sanggamnu Sian Siam zong ka nute a kisap uh huh dingin ah na paisuksak ahih manun ah tua zong, Sian Siam tung hi ta, nu le pa sanggamte tua lungdamna tua, ka nu le ka pa tawh kisai in hong huhsak khempeuh pen nakpi tak ka lungdamna tua hong gen nuam ing. Ka nu le pa tuahsiatna tawm kong gen ding a, tua khit tak ciang Hau Lun ki-it diamdiam ning sa ding hi, tua khit ciang kei khawl nai lo ding, tawm khat hong gen lai ding hi. Ka nu le ka pa pen March kha 14 ni Tedim a panin ah paisuk in ah, zi pai ci ni aw. Tahan lam pan a Kawlpi lam saihtuai ah a tuansuk vual leh hong accident dihdih in ah, dena ka u gen tak a cihna ding thei lo. Kei bang hi Sani thunget a pai laitak hi in ah, Sani thunget ka pai ka lungsim ah bangmah om vet lo in ah, tua ci, tua ci hi, khua phawk lo hi, nai 20 nai 40 sung et kul hi, cih zah dong gen in ah, a tuahsiatna tawh hong gen tak ciang i lungsim nakpi tak hong zo a, himah leh Topa'n hong kem in a guh uh khat zong kitan lo hi. Topa tawh lungdam hi. Halleluiah. Melhem, melpoina siatna khat zong om lo in ah, Topa'n hong kep dan dena worship makai, Piang No in zong Lai Siangtho sim in ah ka pa bulphuh zong tua hi a. Pasian na sem i hiang kimawh mahmah ding e maw? Kikhial mahmah ding, i kampau khial ding, i lungsim khial lo ding. I mawhna khempeuh hong maisak hi vaw Topa'n. Halleluiah. I natna khempeuh hong damsak lai hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hi in ah Pasian thupha tawh kal nih sung sitset zato a lup khit tak uh ciangin ah, a dam sian lian loh hangin a ciah thei ding siavuante na gen tak ciangin ah Tedim lam na zuan thei hi cih tua a tomin kong gen a. Ka nu le ka pa hong tuahsiat laitak ka lungsim ah bang om hiam cih leh, deih lo pen tuak hi leh, a tuak nun bang gen sawm ka hiam cih leh, a ki-it nupate a hampha nupate kong ci veve ding cih pen ka lungsim ah hong suak e. A hiang ei i lungleng mahmah ding maw? A tate khat zong om lo kai ciang vua. Nu le pa dam lai a it huai dan. Innkuan kim a i om lai i ki-it diamdiam huai dan. I sih khit ciang i kah ang a mawk nai ta e. Tua i ciang a ka lungsim zaw bang om hiam cih leh, i dam lai-in ki-it ding. Tu tung bang sum le pai kinei het lo in ah, lungdamna lian lua e maw. En nu le pa nei lo sen dinmun a kitung hi in ah, ka nu'n bang ci thei zel hiam cih leh, tu ka nei a ka kem kha kei. Ka lung a leng mahmah hong ci thei zel in ah, tuni in ah nu nei lai ka hih man, pa nei lai ka hih man nakpi tak ka hampha. Ka pa bang a kipasalsak mahmah hi in ah, accident tuah khit tak ciang a Kawlpi pan Tedim ciah to nangawn pen cidam in ka tung diam ci a, a kipasalsak mahmah ka pa'n tuang gen ciang hehpih mahmah e. Aw, i nuntakna pen i kipasalsak mahmahna zong a bei hun om ding ahi ve le cih pah thakin hong phawksak mahmah e maw. Tua i tak ciang a tuni in ah hih lungdam kohna pen inn ciang a koh ding sen hi kei. Ei Topa tawh direct a ei bek kiho sen ding hi kei. Hih pen luang thu hi. Topa in hong kepna lian lua mahmah ahih manin ah i lungdam luat man a lungdam a ko hi zaw hang cih pen tuni in ah a thakin kong phawksak nuam hi. Nakpi tak ka lungdam hi. Tuni in ah nu le pa pen hun khat ni ciang hong si ding hi. A dam lai-a i it zah pen ei a hampha hi ziau hi. Tu ka lungsim a bang om hiam cih leh, nu le pa'n tu dong pen kei i pom ci ziau ni. Nu le pa kam khat zong ken thu hilh nai lo hing tu ciang. Kei sang a theih lo zawk zong om kha inteh. Ahih kei leh kei hilh sen dingin zong ka pa zong om lo hi thei inteh. Bang hang hiam cih leh, nu le pa khasia kei photphot leh meivak tang ding hi, ka nuntakna nuam ding hi cih pen ka thubulphuh hi. Nu le pa i tungah lungdam photphot leh bangmah i pia zo kei zong, bangmah i hisak zo kei zong lungdam photphot leh ka mailam tang ding hi cih pen kei bang ka thubulphuh hi a. Tua ahih manin ah tuni in nu le pa ka neih pen ko i neih bek ahi lo lam ka phawk a, Pentecostal tate, Zion tate i siapa ahi lam zong ka phawk a, i vek a i neih khop ahi lam ka phawk semsem zong it cih tak a it ding. Hih lam bang sap ding ka ngaihsut tak ciang i gam a ding, i UPC gam sung kisam sa lo mahmah ka hih ciang kei bang a sam ngam lo zaw ka ve ka pa. Tua tung bang pen i makai UPC a i makaipipa mu ding, ya ka pano tawh kimu ding, deihlam tawh zong kimu lo sawt ahih tak ciangin ah kimu ding ci a mihing lam pan gelna a nei hi a, ahi zongin mihing gelna a tangtung lo hi a, ahi zong Topa in hong kepsak ahih manin ah ka lungdamna, ka nute tungah ka lungdamna, ka pa hong itna ahi zongin ah tuni in ah hih lai-ah a tomno kong gen a, i lungdam luat manin ah i khitui luang in ah hih lai-ah kimu lo lai-in i khua lamah cidam sinsen khangno lai-in bang lo khat hong tuak le pen ei lah citizen nai lo. I kimuh hun ding pen a kigen thei lo dinmun pan Topa in hong kepsakna pen ka lung uh dam lua hi cih pen tuni lungdam hong ko phapha ing. Topa minthanna ngah ta hen. Hong kepsak, hong huaisak Jesu Pasian min ka pahtawi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw, nu hong pia, i siapa hong pia lai, lungdamna thu tangko dinga a nuntakna hong hoihsak tua Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Ka nute thu tawh kisai in ah, den ciang kong gen ding om lai leng gen ning, ahi zongin ah den ciang ka pano hiah Sia Khup zong amah hunpi tawh kituak ahih tak man lungdam kohna hong helhel a, ko i mimal ci ni, ko innkuan ai zaw deuh den ciang kong gen kik ding a, tu in ah ki-it diamdiam ni, Pasian min phatna Hau Lun in hong sa hen la, tua khit tak ciang ken tawm khat hong zom lai ning in ah hong sau nawn lo ding hi cih tuang gen nuam ing e. Van Mangpa tawi khawm leng, van gam a lep innkuante, miten hong ci ding hi. Dahna kahna tawh dimsim leitung, sihna in deidan nei lo. A ham a mawi ci lo, it le ngaihten mual hong liam sansan ven. Adam lai sun teng ki-it diamdiam ni e, i nunna sawt lo kalin mual hong liam ding hi ven. Tuni mahmah, tu mahmah in, tun le zua, cin le tuai tawh ki-it diamdiam in, lung kihual diamdiam leng e. Tungkal nunna hih sim leitungah, Sian Mangpa tawi khawm leng, van gam a lep innkuante, miten hong ci ding hi. I nunna hu i san lai-in, Sian Mang le pawlpi a ding, ma lo bang pang khawm ni, lungdamna thu bucing tangko ve ni. Zion khuapi tun ciang thaman sangin, lungdamna luan khinulin, Sian Mang Jesu i phat ding. Tuni mahmah, tu mahmah in, tun le zua, cin le tuai tawh ki-it diamdiam in, lung kihual diamdiam leng e. Tungkal nunna hih sim leitungah, Sian Mangpa tawi khawm leng, van gam a lep innkuante, miten hong ci ding hi. Tuni mahmah, tu mahmah in, tun le zua, cin le tuai tawh ki-it diamdiam in, lung kihual diamdiam leng e. Tungkal nunna hih sim leitungah, Sian Mangpa tawi khawm leng, van gam a lep innkuante, miten hong ci ding hi. Van gam a lep innkuante, miten hong ci ding hi. Topa thupha piaksak ni ta hen. Nu le pa tawh kisai i lungdam luat man gen leng, ai khitui khawng luangluang thei zaw in ah, sum le pai tawh hi zongin, a thungetna tawh hi zongin, a hopihte hi zongin, a tuamtuam a panpih khempeuh pen, kei kiangah kipiate pen ken ka ciapteh hi in ah, ka pan bel Kawlpi ah kipia khempeuh pen ka lungam gawp ahih cianga ka ciapteh man lo om ahih cianga tua hanga sum le pai pen, vaibate ahi zongin a koima mun tekah post dah ni, khat a gelh kha kei leng, pawlkhat khasia thei ding ahih manin ah, kei i ciapteh theihte ahi zongin ah, ama ciapteh theihte ahi zongin ah, aman a hoih thei penin ciamteh ahih manin ah sum le pai tawh hong panpih khempeuh, hong veh khempeuh lungdam hi cih tua kong gen a, Tua tawh kisai in ah den ciah kisap leh, Sia Khup ka pano in hong huh leh cih gen nuam ing. Tuni pen lungdam kohna bulphuhpi bel nu le pa tuahsiatna pan Topa'n hong kepna lungdam kohna hi in ah a meng nih ka gawm a, khatna ah USA kong tun uh zong, siate ahi zongin ah meltheihte tawh lungdam kohna a kum khatna nei khin in ah, a kum nihna tawh kisai in ah hih tawh kituak tak ciangin ah gawm leng ci-in ah tua kong gawm a, a thumna ah pen Pasian nasep, Pasian nasem hi mawk i hih tak ciang a, Pasian nasep maban i zop ding pen ei geel hi lo in ah Pasian hong sap hi mawk ahih ciangah i sep loh a phamawh hi in, i sep theihna dingin ah a lampi kisam ahih manin ah tua teng geel tawh zong ka gawm a. Malaysia a tomin kong gen ziau ding a, 2008 kum panin ah Lai Siangtho Sang ACBC ah kah in ah a zaw deuh in ah Sia Khup ka pano i hong sponsor nang thapiakna tawh kah in ah 2009 second year ka kah laitakin ah hih lam USA lam pai theihna dingin UN kihong ci-in ah ka thei a, tua tungtawn pan ken khentat in ah nu le pa zong phalpak lo, ka pano zong hi a, Sia Khup zong kul sa vet lo. Kei nuak liang e maw, hopih sawm vet lo lai in ah, no nong hihsak kei va le zong ken leitawi zong ning ei ci vatvat in ah, amau zah lung a nuam lo in ah pai nading teng geelsak in ah, ka pan nu le pan thukimpih hiah Sia Khup ka pano in zong a kisam teng sum hong sik in ah tung thei ci ni. Malaysia sanggamte ka ute zong om lai, pawlkhat u le naute zong na om thei in ah, UN ka ngah theihna zong hiah ka pano mah in a kisam sumte hong sik in ah, a sungpa U Mungpi hong pai lo mah hiah, amau zong ka sap hi vaw. Aman zong hong leitawi in ah, ka UN ngah taktak napi pen bel hiah ka Pu Muang hi e. Pu Muang, Ngaihsian Muang hi e. Amah nung zuizui in ah, bang bai zong pen hih pa pen a kimangngilh lo ding khat hi e. Ci tua Pu Muang hih lai pan zong a min ka lungdam luat manin ah hong lokhia ing e. In ah, Pasian thupha tawh UPC om nai lo i tak ciang a UPC PYD te kaikhawm in ah, Pasian a dingin zong hih theih bang kalsuan in ah, a yang a pawlpi a din taktak ciang kihel kha nawn lo maw. Hi in ah tua teng tawh Pasian in ah zi le ta hong pia ci ni. In ah om to kawmkal ah, Zion UPC i pawlpite suan gente hiah Sia Langte a kipan hiah tua lai-a om ci ni, a min in kong lo vat ding a, Sia Langte, Pa Muang, Go Suan Muangte, a hiah Pa Zion Kap Pute hiah Pu Tuang Tuang Khat Tuangte a kipan, music tum dilam lo, worship makai dilam lo, ka u le hiah Nu Siam Boih in deihtaka makai in ah, tua hun lai pen Jesu a hoih pen Topa nangawn pen amau a lot ngah uh hi napi lai a nen lai sem a tua lai-a. Tua pen a kiselna uh e. Hih zah dongah music tum kisam, hih zah dongah worship makai om lo, nang Topa in hong zang mahmah, hong pai phen ci hong sam in ah, ahi zong kei ka kizo ngei kei a. Ahi zong 2026 Thangthang dam loh tak ciangin ah ka lungsim ah Topa kisam nong sak lam hong tel ing, koi lai mun hong zang ding na hiam, hong ki-ap ing ci-in ah ka ki-ap dungzui in ah 2016 panin ah Zion UPC ah music director, worship makai ding, music tum dingin ah hong sam in ah, tua khit tak ciangin ah 2017 panin ah youth pastor ka sem to a, 2019 ciang, tua panin assistant pastor pen PWC ah 2019 pan 23 March kha ciang sem in ah PWC UPC ah Sia Pa hong pension tak ciangin ah April kha 2023 pan nungkum ciang December 2025 ciang senior pastor in hong len uh in ah, PWC ah tu in ah amau ken bel hong len nawn kon ka ci hi in ah, ahi zongin former minister, Pasian nasem masa cih min hong pia veve uh in ah, ka gennopna ah Malaysia ka om sung zong ka ut bangin gamta dingah ka om phial zong Topa a nasem ding hong kai veve a, Topa na ka sep mana zong hih lai hong tung thei ka hih lam pen a thakin ka phawk a. Tua ahih manin Topa Pasian gam le ama dikna zong masa un a cih pen ko innkuan tungah hong kilang mahmah in ah, Pasian nasepna tungtawn in ah i UN case te nakpi tak hong lemto in Topa in thupha hong pia a. April kha ni 3, 2024 in ah LA airport hong tung ceucau in ah, USA a tungta dan hi veng a, cia man kizah in ah Facebook a lawn in ah i mang kisa lai vaw. Kikhak luai cia maw? leng dia kilamen lo. Ka khualam khawngah i mel theite mahmah in tua Zam Suan Langte leng ngei kente hong ci hi liang ve aw. Tua hong ci khit ciang pen ken i lungsim sungah zuen vai koih nawn lo. Tua i kei le Sia Suan mangmat den hi veng. Mangmat pahpah. Hong dawn pahpah inah 2010 pek pana Sia Suan oping kisap le Sia Suan leihsa pia ding cia leihsa bang a kikem sitset hi na i mang a mu den. Hong kikhak luat ta ci i lungsim a om nawn lo, Topa nangma na sem ding. Kipumpiak, lungsim khempeuh tawh sem. Vision planning tampi tak suai, 2024 bang pen Pasian nasepna sungah member 500 kim kiphai tak cianga hih pen deihtak i sep kei leh pawlpi mite cinah sawm lian le hong kileng leuleu inah lawmte a haksapi ding teng nusia lian in Sia Lian Pu bang luvai peuhmah dia maw. Hinah ahi zong Topa hoihna ka muhnate uh nakpi tak ka lungdam a cidam a kong tun thei vua. Tulsa pen a den i lin in hong tung inah i sungte pen ki-it mahmah inah nusiat pah di lem lo e maw. Hih lamate lang paisuak un ci, hih zong i itte mai vaw, i sungte mai vaw. Hihte lungdam photphot le pen i zin zong it ding hi cih pen en tel luai cia maw. Tua cianga kan uphalte kiangah kha khat dektak, kha khat val khawng om inah tua panana May kha 17 ni hiah hong tung i pawlpi uh in nong dawn vua nakpi tak ka lungdamna kong gen nuam a. Hihte khempeuh pen Topa nasepna hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kawlgam pan Malaysia pan USA kong tunna tua teng hi. Pasian nasepna tawh kisai inah Pasian inah Malaysia UPC te kiangah license a kingah thei diam cinah siau inah a minister khat lulu dan ong pia in a yang license ci kial lo e maw. Tua pana khatvei kician taka ka dot vua le no gamdang mite license kipia thei lo ong ci cianga hihte tawh bel kizop luat di lem nawn kei cinah Kawlgamah local license siau inah general license tua khit ciang ordain 2023 December ni 20 inah i gambup makaipipan ong pia inah tua khit tak cianginah Pasian thupha tawh thupha i ngah ciang kithuap gawp inah January kha cianga 2009 a kum khatna Lai Siangtho sang ka kah pen 2024 kuma BTh boih ngah e maw. Kum 10 val khit ciang boih ngah pan hing. Tua khit tak cianginah ka hih lai kong tun tak cianginah Pasian nasep pen sia ut cih dan hi lo. Pasian nasem i cianga khawl lo ding. Koi lai-ah Topa in hong zang ding hiam? Tua i cianga license transfer lo phamawh cinah, tua hun lai inah Sia Michael zong pension nai lo deuh inah ama hun lap. Tua khit ciang Sia Suan in zong ong buaipih inah, Sia Khup in zong buaipih inah, Kawlgam pan inah Reverend Pa Mang inah recommendation ong khak inah tua tawh UPCI license zong ka tawi thei a. Tua khit tak cianginah Pasian na i cih pen kei license tawi ing cia pum len thei om lo e maw. Maw, gospel pai gawp ding vakvak ni cih bang hi thei lo. I pawlpiten ong theihpih lo a, i senior te, i local board teng theihpih lo a pen gospel nangawn i pai ding lem lo i maninah, tu kum tak cianginah minister khat inah pawlpi in Pasian nasep zom thei dinga nong letna uh ci ni, nong sanna uh pen Pasian nasep zop theihna maban ka ngah pen nakpi tak Pasian tung le pawlpi tungah ka lungdam mahmahna tua ong gen nuam hing. Minthanna khempeuh Jesu in Pasian tang ta hen. Lungdamna gengen lang tam ahih maninah i nai zong paito inah thunget cialna kong nei dinga a dang ka mangngilh khak a om leh dena a gamla deuh pan hong pai bel hia Kaukhaite hi inah amau den ding kei in amau sanggamte i man zong a tuamin dingsak tuan khang inah amau Bowling Green pana hong paito hi in, amau i dingsak vat dia. Mate, Kaukhaite innkuan a gamla deuh Bowling Green pan ei te amau a tuamin dingsak kik ni. U Suite. Biak la le. Oh, Sunday school kah maw. Hi inah amau zong kial thei man nakpi tak ka lungdam hi cih gen nuam ing inah tua lo a kisam tuamtuam a om le zong a hun zui ci ni inah thunget cialna kong nei nuam a, thungetna hel ding inah khatna Pasian nasem, ka pa Pasian nasem hi inah kei zong Pasian nasem ka hih maninah Pasian min daisak lo, Pasian minthanna dingin Topan ko le ka innkuante hong zatna ding tua lunggulh pen ing. Hauhna minthanna i cihte bel Topan kisam a sak leng pia lel inteh. Ahi zong ama minthanna dinginah Pasian nasemna a Topan zatna ding. Tua khit tak cianginah pawlpi mite le midangte ding thupha ahi nuam ing ei. thupha hi nuam ing, a sum le pai hi tuan lo, mi in ei hong muh nak le pen thupha dan khat sang pongpong ni ut kai ve. Ei hong muh bek pen a nung kin pah nuam khong om le pen dahhuai mahmah maw. Oh, Sia Suan no muh bek pen maitai, i lungnop vaw cia, tua thupha mahmah zong ah Topa nong pia le ut hi ngei. Ko pen mi tawh kikhawl nuam, ho limlim nuam e. Nuam a sa mahmah hi na, tua i ciangah mi a ding thupha ka suahna ding uh tua lunggulh ing. Ka nu le ka pa a zun ka nu pen tukha 28 ni Royal City zato ah appointment pia kik ahih manin ah mawtaw tuan suk kik ni pen lau mahmah de maw, lawmte nupa pen. En zong laupih mahmah e. Hi na, iang Topa in hong kem peuh le lauhuaina pan kisuakta veve hi cih pen ka nu le ka pa a zato kilahna va khamuanna nei a maw taw, a lau gawp lohna ding uh in Topa in damsiatna hong piakna ding tua. Tua khit tak ciang USA kim nuam ung ko zong ka unau un maw. Kim nuam ung. Ka sanggamte zong a vekin ci ni, kim nuam ung. A iangah tua sang thupi ka sak zawk pen bang hiam cih leh, ka omna ciah Pasian thusuah nuamsa mahmah dingin cidam mahmah ding. Tua i peuh le Facebook pana video call a kihoho theih leuleu in, innkuan khat a om khawm zah mah a om ahih manin ah ka omna ciah ka cidamna dingin tua thungetna ah hong phawk lai len cin cih tua teng kong gen a, an huanna, an nekna, hihna bawlna bangkim khempeuh pen kicinna om lo ding ahih man kicin lohna khempeuh hong maisak unla, a kihuante deihtak mah i ne ding a, a kisalate Topa minthanna hi henla, a kigen thute Topa minthanna hi henla, lungdam koh biakpiakna kizom paisuak ta hen, Topa minthanna ngah ta hen. Siamah Lian Nu zong ken hong sam vet mai ning in ah, Siamah Lian Nu hong kahto henla. Mainawt Zel Ni Zion tate pen ka pa in la sa thei lo ahih cianga, ka nu la sa ding a sap nak leh Mainawt Zel Ni Zion tate hi in ah, a iang a man tun sa zo nawn tak lo e maw. La uk mahmah hi in ah, la sa zo tak nawn lo. Sanggamte zong pawlkhat hong tun be ahih manin ah, lungdam ei. Hih Mainawt Zel Ni Zion tate la hong sak sim in ah, i neu lai phawk valval, i Malaysia hong pai lai bang hih la tawh nai lang nai khat val bang a ki-revive hi in ah. Tua hi tak ciang Siamah Lian Nu la siam i neih zong hampha mahmah ing. Thukhung la hong sak khempeuh tha ngah mahmah ing. Mizo la hi ta leh, ei la hi ta leh, Pasian in satha hong nilhsak in ah, la hong sak sim pen ka khitui hong luangsak den mawk hi. Bang hang hiam cih leh Topa kha sungah a nel mahmahna pen Topa hong theisak e maw. La hong sak nak leh ka lungsim hong zo den in ah, tuni la hong saksak in ka cih tak ciangin aman zong lungdam tang sangah Topa in zatsak ngiat ta hen. Ka lungdam hi, hong pai mimal kim Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, kei zong ka la sang mai in ah, thu tawmcik khat hong gen nuam ing ei. Sia Thangte, Sia Go Deihte nupa pen Tuimang siksen a kici lai pek a, ka neu lai pek ci ni, tua lai pek pana ko kithuah toto hi in ah, kuata hi ta leh a khing a sa ka nekna hi in ah, Nu Man ahi zongin ah, Sia Thang ahi zongin ka phawk mahmah tuni in ah, a suk a to ah, siksen sung siksen pua hi ta leh, district pua hi ta leh, district sung ahi ta leh, kizui kawikawi in ah, camp-te, crusade-te, gammialte ahi zongin ah, ka kizuizui mai vua. Sim i leng bel tam vei peuhmah inteh in ah, amau zong tel ding, ken zong tel na ciang khat nei in ah, Pasian nasepna a hangsan mahmah siapa, Pasian thukhung gente zong a hangsan mahmah, gammial ah zong Pasian na sem in ah, pawlpite zong Pasian gamthak tampi a phut Pasian galhangpa hi cih tuni in ah hih lai munah kong gen nuam a, amaute Topa in ah nuntaknate hong hawisak lai in ah, damna hong pia, nuntakna hong kawm lai ahih manin ken zong lungdampihna thu kong pulak hi. Topa minthanna hi ta hen. Gam nuam zongin Zion tate hong kilang ding thangvana, hun le ni bei ci om lo, nga bang i leng den ding a, tua minthanna.